Ne'e husi be proponénsia hatama, atu halo lakon pensaun vitalísia. Ida-ne'e povu nia hakarak ida-ne'e duni. Para oinsá ami sira deputadu sira ne'e, labele loloka to'o para tiha ona servisu mós, osan ne'e mai nafatin, mai nafatin, ida-ne'e la justu ona. Ne'ebé juventude sira, estudante sira ne'ebé mak halo demonstrasaun agora, direitu sira-nian. Tenke halo duni. Balun joven sira, balun nia inan-aman la mampu para atu dudu mai eskola. Osan ne'e mai husi ne'ebé? Sira iha kapasidade atu bá eskola, mas osan ne'e husi ne'ebé mai? Sira dada iis, ami deputadu sira-ne'e, ho be ex-tribunál sira, ami la dada iis, tanba ami osan iha laran metin ba pensaun vitalísia, ami la servisu, osan iha nafatin. Entaun, ida-ne'e dana ida be justu liu mak agora daudaun ami ohin aprova urjénsia. Aprova urjénsia ne'e dia 15, dia 25 agora, mai mak foin halo tama ba iha be jeneralidade. Maibé ha'u iha esperansa katak tenke hamoos. Tenke hamoos. Husi titulár ne'e mai to'o iha be deputadu. La'ós hamoos iha sorin. Tenke hamoos. La iha deputadu ida mak atu dehan, "Wah, labele hanesan ne'e, hela ida-ne'e, ida-ne'e maka hasai ne'e la iha, ne'e ha'u la hatán." Husi konta ne'e pa kadeira lima de'it ne'e ita garante oinsá, garante husi parte oinsá? La buat ida, ida-ne'e maka estudante sira foin daudaun hatudu ne'e ita matan mosu daudaun. Ne'ebé hanoin, buat ida dalan di'ak mak ida-ne'e, atu ita-nia rain ne'e bá nakamate, di'ak liu, povu hili ita mai tuur ne'e. Inklui mós estudante sira balu-balu hili, vota ba ita mai tuur ne'e. Tenke ko'alia mós sira-nia direitu. Kuandu sira halo demonstrasaun ne'e mós ne'e direitu sira-nian. Direitu sira-nian tama sai eskola ne'e maka hanesan be espresa sira para sira mak halo be demonstrasaun. Ami tuur ne'e mós ami tenke simu sira-nia be pedidu ba. Pedidu sira hakarak pensa, halakon kareta, prontu, ami hasai tiha. Agora dehan be pensaun vitalísia, prontu, ami hasai tiha. La, ne'e normál. Iha nasaun ne'ebé hotu, ne'e tenke hanesan ne'e. Ita-nia povu hili ita mai tuur ne'e, ita vota ba ita-nia an mós ladún di'ak ida. Sin, maibé señora deputada, iha informasaun ne'ebé ita asesu katak ida-ne'e sei integra ba iha seguransa sosiál. Maibé naran de'it maka atu muda, maibé konteúdu ne'e nafatin de'it. Seguransa sosiál ne'e la kaur ho be, la kaur pensaun vitalísia. Seguransa sosiál ne'e kuandu ne'e osan mak bá ne'ebá. Ne'e la kaur ida. Pensaun vitalísia ne'e mak hori Estadu ne'e mak. Ami kuandu deputadu sira, kuandu la deputadu ona, fulan-fulan ami simu, por ezemplu, ha'u hanesan tinan 10, ha'u tenke simu 1200. Cuma-cuma. Ne'e ha'u mós la hatán ida. Tanba osan ne'e ruin ho raan nian. Tanba ne'e mak uluk kedas hatete dehan katak koitadu, ita ba kadeira lima de'it, mas loloos ne'e buat ne'e labele iha. Mas husi parte ita-nian ne'e sente halakon pensaun vitalísia ne'e di'ak ba ita? Di'ak ba timoroan, di'ak ba ita hotu, di'ak ba ha'u, di'ak ba ita-boot sira ne'ebé vota na nasaun be leno daudaun mai ne'e. Ba ita hotu, ba Timor ne'e di'ak. Timor atu hakmatek, di'ak rona malu. Labarik ki'ik-ki'ik halo demo mós ita pasiénsia ba rona. Nia la vota, maibé nia aman vota, nia maun vota, nia biin vota. Signifika iha dia 25 mai, husi bankada KHUNTO sei fó apoiu? Ai, ha'u apoiu 100%. Ne'e Olinda mak tuur iha ne'ebá, ne'e ka? Vota ne'e sei Olinda mak foti uluk ne'e be verde, kartaun verde. Tanba Olinda lakohi duni para pensaun vitalísia iha duni. Lakohi. Ami ne'e lima ne'e prontu ona para, ami ne'e ko'alia ba malu, prontu ona para atu hasai tuir ida-ne'e tanba balun kiak-kiak ba beibeik, balun riku-riku ba beibeik. Hanesan ami sira-ne'e iha ona osan sai ba liur, ami kontinua simu nafatin osan ne'e, ne'e la justu. Ne'e la justu. Ne'ebé ida-ne'e direitu estudante sira-nian, kuandu halo ona, ami mós tenke simu. Se maun deputadu sira balun mak la simu ne'e urusan nian. Mas parte sosiál ne'e la, dia 25 ita konsidera. Dia 25 foin tama la jeneralidade. Entaun, maibé, entaun ama apela hela ba joven sira katak parte KHUNTO ne'e sei vota a favór ba dia 25. Ba manifestante sira para sira labele pro. Manifestante agora la iha, ita ko'alia nafatin ne'e. Ya, apela sira, ba sira. Joven sira, estudante sira koñese didi'ak ha'u. Sira koñese didi'ak ha'u. Tanba ha'u ne'e ema la'ós matan-fuan osan, ne'e ka? Ne'ebé ha'u husu ba kolega sira, ba kolega deputadu sira, ha'u sempre ohin dadeer-saan kedas ha'u la'o haree ba, ita di'ak liu hamoos tiha. Kareta sai ona, di'ak liu ida-ne'e mós hasai tiha. Kolega sira ohin hatán. Parte balu-balu ne'e mak la hatene, mas ami ne'e husi CNRT to'o PD to'o KHUNTO ne'e la tenke vota. Tenke hamoos. Ne'ebé husu ba estudante sira, oan sira, bei-oan sira, haree ba estuda didi'ak, hakmatek, lalika rona ba iha ne'ebá, rona mai iha ne'e. Iha ne'e kuandu aprova lei, kuandu loos ona, ida-ne'e maka malu tuur. Pensaun vitalísia sei la iha. Husi titulár to'o mai deputadu, sei lae. Karik oinsá ba direitu regalia sira ne'ebé karik iha mós estudante sira durante sira okupasaun ezije ba iha direitu regalia sira ne'ebé maka deputadu sira hetan. Direitu regalia sira ne'ebé, ida oinsá nian? Ne'ebé alojamentu, kombustivel sira, sira ne'ebé maka. Ida-ne'e direitu be prezidente parlamentu nian mak bele ko'alia ida-ne'e ha'u, ema, ita-boot sira hatene ha'u ne'e ema baibain. Ha'u ne'e deputadu até be xefe bankada de'it mós ema foti tiha, koitadu. Agora la atu ko'alia saida. Ha'u ne'e komu ke liu ne'e mak ita-boot sira kuandu haree, kuandu alin sira halo demonstrasaun iha ne'ebá ne'e, sira la barani ba hamriik iha portál ba, ha'u kuandu ba, sira dehan, abaixo KHUNTO, abaixo Ama. Ne'e ha'u ba dehan, abaixo tenke ser ba, ko'alia tenke ser ba. Ama di'ak ka lae? Sira la tuda ha'u took ida. Tanba sá ita-nia halo. Sira rona dala ruma ha'u ko'alia pensaun ne'e lalika iha. Sira rona ne'e mak balu ne'e, kala ko'alia ba malu dehan Ama ne'e lalika. Tanba sá sira dehan abaixo KHUNTO, abaixo Ama. Abaixo Ama ne'e saida ne'e? Abaixo KHUNTO ne'e partidu. Agora abaixo Ama ne'e Ama saida? Prontu. Ne'e hatete ba joven sira, dala ida tan hakmatek, estuda, fera ulun ba eskola. Dadeer, hadeer mai hanoin mak ba eskola, labele hanoin ba pensaun vitalísia ba ami sira agora ne'e imi lalika hanoin ida-ne'e. Hotu ona. To'o dia 25 tama ba nasaun tama diskusaun. Jeneralidade, depois mai ba fali espesialidade hotu ona. Tanba ne'e la'ós ema ida ema rua ne'e, la'ós baibain ne'e be. Ohin ne'e hotu ne'e hotu kere ne'e wada sei prosesu. Mas prosesu ne'e agora urjente duni ona. Sorte be ha'u mós agradese. Nai iha be halo lalais be demonstrasaun. Ha'u mós agradese. Prontu. Mas obrigadu barak. Obrigadu barak. Nada barak. Loloos ita-boot sira fó be entrevista ne'e ba ami-nia xefe. Agora entrevista ne'e ba. Ha'u ko'alia ba loos, maibé balu la gosta ha'u. Masa ohin ne'e ba ha'u kila le prezidente. Ita mai ba foto bebé, foto dua, foto sa la ba. Masa urjénsia ne'e, urjénsia ne'e, ne'e ba halakon lalais pensaun vitalísia. Haree, latihan nang sih ya.